untuk berpelidikan. Pembina so, dan datang perusahaan itu terbukti seratus persen benar. Lepas satu yang mana saya kata tidak pasti sebagai seorang yang saintifik, seorang yang logikal, saya tak kata kalau perusahaan terbukti seratus persen benar, maka lepas satu ini dengan kemajuan masa akan datang, insya Allah juga akan terbukti benar. Dan ini sebenarnya merupakan satu proses sains juga di mana kita kata falsification test Okay, Paket-paket penyingkiran Ok Di mana kalau ada apa-apa kesilapan dalam Al-Quran Itu menunjukkan bahawa Al-Quran tidak datang dari Allah Jadi Allah tunjuk kepada kita bagaimana nak buat falsification test dengan Al-Quran Tapi kan saya sebut ini, dah faham Kita tidak gunakan ayat-ayat lain -ayat untuk membuktikan Al-Quran benar-benar dari Allah Kita kena ingat itu Sebagai orang Islam, kita beriman kepada Allah Kita beriman kepada Al-Quran Tak perlu pada sains tetapi bila kita cakap dengan orang yang tak percaya pada Tuhan Kita gunakan sain Sebab dalam surah Al-Imran, surah No. 3, ayat 64 Allah subhanahu wa ta'ala bersyumat Tak Allah ila kalimat istawahi, banyak nama baik aku Marilah kepada kalimat-kalimat yang pertamaan antara kami dan kamu Allah suruh kita cari pertamaan Orang yang tak percaya pada Tuhan, dia percaya kepada sain So kita gunakan sain untuk menyakitkan mereka, itu saja Bukan membuktikan Al-Quran dari Tuhan Estimulasi di luar ini tak cukup penting. Berapa lama? Pasti dia akan beri. Dan bagi kita orang Islam, Al Quran jauh lebih tinggi daripada saya. Ta Tanpa bandingan. Sebab Al Quran cukup semula ribu empat tahun Saya boleh tidur 30 tahun, ribu tahun, dua tahun lepas. Mana lebih hebat yang cukup dulu ke kan, yang cukup kemudian? Tapi kenapa saya kata Sebab tuan akan tekan kita dulu untuk umpan yang ikan buka makan. Orang tak saya bertuah dia tukar saya, ta kita gunakan saya. Ta saya harap itu menjawab um, orang tadi Terima kasih We have a last question Do you think we can open for a, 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 a? Uh, yeah. okay, we have, to, we'll take this two last questions Then Saya Uh, ni Saya boleh dikatakan pengkaji bahasa juga lah Saya muslim, Islam eh uh, sebelum ni saya ada tanya Okay uh, Soalan saya Saya dapat di dalam Bible Memang ada persamaan dengan Quran Dan ada berbeza dengan Quran Dan sekarang kita fokus pada sains lah Tak fokus pada perkara lain Okay Antara perkara yang berbeza Ialah kalau kita tengok dalam genesis 1 Dari uh, verse 1 until end Verse 31 Kita akan dapat di uh, Siang dan malam di pada hari pertama Kemudian Matahari di kita pada hari keempat And then Tumbuh-tumbuhan telah berwujud pada hari ketiga Sedangkan lagi matahari wujud uh, pada hari yang keempat dan kan kita tahu sains aa, menyatakan matahari cahaya matahari diperlukan oleh tumbuhan untuk hidup okay. satu lagi disebutkan sebagai cahaya Tuhan mencipta dua cahaya satu greater light yang greater berada matahari please put your question to one of the services Okay, please put your question okay. why God created uh, two great light? Pasu matahari, pasu bulan dan bulan tu sebenarnya pantulkan cahaya Okay, thank you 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 Thank okay. The, it is not that he created the sun only on you you know, you Thank you Thank the Thank you Thank you Thank If you look at the cosmology, uh, you start out with dark matter, then it starts to condense, and then only after it has condensed uh, to a certain degree gravity, so strong and pulls it together, that it begins to emit light. So actually you follow the cosmological sequence, uh, it is actually very accurate. It, it doesn't mean that, you know, you have the right at the beginning of the, the, the sun, then the two lights, the lesser light and the greater light, it's just it's the it goes the thunder as a mark of the, the season. Now, one of the other things that a possible uh, explanation is this one. Okay? Actually, before the canopy of the firmament, the water above and below, the, the condensation takes place, the water vapor above and below, and before the break in the canopy, you actually can't see the, the, the sun, right? so there is the other or alternative expression. Not that the sun is not there, it was there, but it cannot be seen from the perspective of Earth. But when there is a break in the canopy by condensation, then you begin to see what is already there. So actually if you look at, you just flash the chart uh, there, it, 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 it ties in it very well with what is known cosmology. And one is there, before animal life, when of plant life, we always think of only trees and all that. No, all yeah. flowering plants, were that, very late uh, uh, in the geological sequence. But plant life was the first one because you have the early life disease. blue-green algae and bacteria, which photosynthesize, which is the definition for plant life. And it was there way before you even have land or land plants. Okay? So thank you very much. Thank you, thank you. Thank you. Okay, we're going to have to uh, find out that thing. Okay, brother, please put your question. Kalau awak ke dalam sound center. Nama saya Mak Azizah, tak lupa. Kita tahu bahawa ada agama Hindu, agama Islam, agama... apa? Mudah dan agama Christian. Dan semua kita tadi bangun Allah tu maha kuasa, Allah tu maha mengasihi, maha mengasihi. Dan kita tak boleh sanding dengan Allah. Jadi kita dapat tahu bahawa setengah agama dekat dunia ni ada yang buat patung. Kita tahu bahawa patung ni tak bernyawa dan tak boleh buat apa. Bila minta penjelasan sikit ke pasal patung. Oh lagi, mana ke nak apa kalau satu tadi? Ah, pada agama-agama yang yang makan patung sebagai tuhan dia. Terima kasih Tapi ini saya kalau itu anda perlu beri yang cukup untuk walaupun ini to tanya kenapa kita sembah pada patung dan I need to explain here. Baik, agama Taiwa ataupun agama Weda, agama Hindu secara umumnya tak pernah sempat pada patung We never pray to patung Patung yang kita nampak di Suela seperti anda kata Tuhan itu maha penyayang Itu sentence okay? Dalam agama kami kita letakkan perkataan penyayang itu Apa maksud penyayang? Daripada benda yang kita tahu Yang kita tahu ialah ibu itu penyayang Jadi kita letakkan satu patung berbentuk ibu wanita Dan sebenarnya anda boleh ibu berpatung Dan letakkan sebuah ayat di sana Tuhan itu maha penyayang Tak ada apa-apa bezanya Dan satu lagi ialah Selalunya orang tanya kenapa kita ada Tuhan berbentuk gajah Sebenarnya itu bukan gajah eh, Lately people apa, Masukkan cerita gajah Saya tak tahu dari mana gajah itu datang Okay, <laughs> eh, Lately people Confuse everything Sebab anda perlu tahu bahasa Tamil Muka gajah itu Kalau anda lihat Perkataan om ada dalam slide saya Perkataan satu ulu Dalam bahasa Tamil itu Om itu adalah rupanya Seperti muka gajah itu jadi akhirnya patung ini daripada yang revolusi yang anda tanya tadi sekarang sudah jadi gajah. Orang-orang <laughs> ya, yang tidak tahu agama sebenarnya yang banyak rajin Baca kami tak boleh menghayatinya Di situ ada Bulan satu-satunya, sebab soalan itu Agak sensitif, saudara dah tanya Saya terpaksa ambil satu minit Dan jawab, kerana saya ditanggungjawabkan Oleh agama saya Di sini, contohnya Bulan di atas kepala Tuhan Yang patung, yang anak kata patung tadi Ada satu bulan di situ Bulan itu ada satu cerita Di belakangnya, mengatakan seolah Bulan itu sebagai Pernah hidup, bernyawa contohnya membuat satu kesalahan yang memang tidak boleh dimaafkan Akhirnya dia sedar sebab kita ni ada konsep-konsep dewa Jadi dianggap seolah-olah bulan itu satu dewa dan dia pergi minta maaf Dan Tuhan tanya adakah awak juga kesalahan awak? Dia kata ya saya benar-benar sedar dan tidak akan mengulangi Jadi Tuhan kata okey saya maafkan tetapi umat manusia di dunia perlu tahu Tuhan ini maha penyayang akan maafkan Oleh itu anda perlu melalui masa di mana satu 15 hari kamu bercahaya dan 15 hari kamu jadi semakin gelap Supaya orang boleh tahu ini hanya cerita Kemudian Tuhan itu letakkan bonang itu di kepalanya Kepala ialah tempat yang paling hormat bagi seseorang dia tak boleh lupakan Dia akan takut sikit Even husband wife Even ibu dan anak Kalau sudah berlaku kesilapan Tak boleh nak lupakan insiden itu Tetapi Tuhan seorang sahajalah Yang boleh lupakan segala-galanya Maafkan seratus-seratus Dan letakkannya di tempat yang paling tinggi dalam hati dia Itu satu multimedia di sana So, saya bahasa Tamil Nampak bulan, saya fikir Mila Okay, anda bahasa Melayu itu bulan. Kalau orang bahasa Inggeris, oh boom, the story is going to be the same. Kalau saya tulis dalam pelbagai bahasa, nanti kuil penuh dengan bahasa. Okay? 頑張ってください。<laughs> <laughs> <laughs> To button, we have to respect them. Whoever wants to pray to their object of worship, without any pathos, we also have to, object to respect them. I quote Vivekananda, well-known no Hindu scholar. He said, those who laugh at the people who pray to objects, pray to images, I want to ask them back, what is in your mind when you pray? When you don't have an object, what is in your mind So it is the state. So you have an object or you don't have an object, physically present or otherwise, you are praying to your object of worship. Okay? Thank you very much. Thank you. <laughs> uh, Dr. Lee and uh, Professor, answer. Who said uh, Perhaps I just have <laughs> Di mana yang telah beri jawapan oleh Nirmala Dewi dan juga Mr. Ah tadi Dalam agama Buddha pada asalnya pun tidak menyembah patung Buddha ya Dan juga Nirmala Dewi kata agama itu pun sepatutnya tidak ada menyembah patung berhala seperti Dan dalam Islam kita sebenarnya tidak menyembah berhala langsung Langsung tidak Dan bila kita menyembah Tuhan Tuhan yang tidak ada gambaran, tidak ada imej, tidak dapat digambarkan jadi bila orang Islam kembang, kita tak perlu apa-apa intermediary ataupun apa-apa patung ataupun apa-apa berhala untuk menggambarkan Tuhan. For so Muslim. Dan dalam Islam, bila kita ada pantuk berhala, itu merupakan satu dosa yang besar. Dilarang. Sebab mula-mula kita mungkin akan menyebab patung tadi hanya sebagai multimedia ataupun perantaraan. Tetapi lama kelamaan orang akan mula percaya patung itu sebagai Tuhan so, Tetapi telah mencegah lebih baik dari merawat So ini hanya respon kepada the soalan tadi Terima kasih Thank you very much We come to an end for the second round Now we have the third round From <laughs> the third round And um, all the four panelists will be given three minutes To wrap up their talk This is a wrap up session Three minutes to conclude their talk tonight So I would like to invite The first speaker, that is the last speaker. Now he will be the first speaker. Doctor, Lee, Lee to speak for three minutes. I I just like to thank you for your attendance and paying attention tonight. So just just remember, keep an open mind. Science don't have all the answers. and even in religion, you know which is from God, you don't understand the mind of, of God totally. But keep looking, keep learning. I'm interested in learning more and more about you each day, whether it's in the natural world or in the spiritual world. Just keep, you know, opening my, my mind to, to understanding more and more of you in the two books. The book of nature and the book of culture. And then you have got the spiritual and the physical, you know, uh, understanding, then you need a more full line which is more in the course of reality than just, you know, on one side. to the lead. Uh, let me invite uh, Mr. Ang to speak for I think to sum up in three the easiest thing for me to do is to read some quotations from famous scholars. Now, this historian, Conby, in one of his interviews with Dr. C.D. Suzuki, he mentioned one of the greatest events in modern history in the West Is the, is the coming of Buddhism to the West something which, unfortunately, he said, even the West do realize is important. Now, of course, he was referring very much to the, the changing of the mindset of the West due to the impact of the so-called scientific spirit of, of Buddhism. And to to analyze this, I have here a few uh, suitable quotations. Nobel Prize winner Alfred Mark Batheck says. Buddhism is the most the greatest example in the history of applied mathematics. <laughs> Bushan Nasser, I think all of you know him, great philosopher in Britain, Nobel Prize winner also, he says, Buddhism is a combination of both speculative and scientific philosophy. It advocates the scientific method and pursues that to a finality that we call rationalistic. In it up to be found answers to such questions of interest as what is mind and matter and of others which is of greater importance. Is the universe moving towards a goal? What is man's position? Is there living that is noble? Buddhism takes up where science cannot lead because of the limitations of the instrument. Its conquests are those of the mind. I Perhaps you have read this book, The Power of Physics, the author says, What we shall find in modern physics is in fact an exemplification, and encouragement, and a refinement of old wisdom. And when he said old oh, wisdom, he was referring to Buddhism and Hinduism. German scholar after Schopenhauer, he said, we find the doctrine of better cycles better. Metaphysics, the most abstract, however, and coming nearest to the truth, has already been mentioned in Buddhism. And therefore, generally in the West, scholars have come to agree that Buddhism is perhaps the most scientific religion. Thank you very much. However, if the arm away, like. Di dalam agama Ayuwa, agama Hindu Kita tidak Perlu risau tentang Saya, ya, saya cakap Ini kepada mak-mak Pengaruh-pengaruh agama Hindu Don't worry so much about saya Yang penting ialah Apakah agama Yang saya anuti Dan apakah kitab-kitab yang ada di situ Yang penting kita hayati Kitab itu dahulu Okey, kita memahami kita itu kerana perjalanan hidup ini terlalu jauh. Okay, sains ini hanya selagi badan kita, roh ini ada di dalam badan, sains itu berfungsi. Tetapi apabila badan ini tertanggal daripada roh dan jadi mayat, di situ sains itu akan berhenti. Tetapi perjalanan roh ini terlalu jauh. Okay, dalam bagi saudara-saudari yang agama hidup di sini Perjalanan roh dalam agama hidup adalah terlalu jauh Saya okay, tidak dapat nak buktikan apa-apa terhadap kehidupan akhirat yang dibincangkan dalam agama okay, lah yang boleh membantu roh ini untuk sampai ke alam Tuhan Jadi kalau kita terlalu risau terhadap saya dapat menunjukkan, membuktikan apa-apa yang dinyatakan dalam kitab itu benar Jadi kita syukur kita masih dalam track yang betul Kalau sains itu tidak dapat membuktikan, maksudnya ber tak bermaksud sudah tamat Sebab sains itu sesuatu yang masih berkembang lagi Mungkin akan membuktikannya di kemudian hari Itu tak penting sekarang Yang penting ialah Ruh so, kita ini perlu melalui satu perjalanan yang sungguh jauh Dan kita ada hidup selepas mati ini ya. Agama itu amat mempercayai kehidupan selepas mati Iaitu kehidupan di akhirat Jadi untuk itu kita perlulah menghayati kitab kita Agama kita Janganlah kita terlalu fikirkan sains Sehingga agama kita telah kita persoalkan dan akhirnya bila kita masih meninggal di, roh kita tak ada haluan nak pergi okay, saya ucapkan terima kasih kerana memberi peluang yang begitu baik kepada saya dan dapat berkongsi dengan anda I would like to invite the last speaker, Parashah, to share uh, to do his conclusion, uh, conclude his talk for anda dahulu bulu dari kata syabas kepada penganjur Kerana berjaya anjurkan kata problem yang <coughs> cukup berkata so, Seterusnya Kalau kita nak bergantung pada kata-kata orang Ada ramai orang juga yang katakan -kata perkara perkara yang baik tentang agama Hindu Ramai juga yang akan kata perkara yang baik tentang agama Kristian Dan tidak kurang boleh yang akan kata baik tentang agama Islam Ramai juga saintis yang telah memeluk Islam, telah mengkaji Quran dan sebagainya tetapi yang saya nak sebut di sini Yang saya nak sebut di sini Adalah nasihat yang kita boleh dapat dari kitab-kitab lain Contohnya pada Bible Dalam Gospel of John, bab 8 ayat 32 describe menyebut dalam Bible Search for the truth and the truth will set you free Dan juga dalam kitab Vedanta Sutera Nombor 1 disebut ataupun beramal di Sekarang adalah masa untuk mencari kebenaran dan juga kawan-kawan Buddha pernah berkata Ambillah kebenaran dari mana-mana ia datang Betul ke? Am Bila kita bercerita tentang agama ni Kita kena verify tu Dan juga, juga dalam Quran tu pun juga Tengah Bakara surah nombor 2 ayat 256 Allah kepada Allah SWT Kebenaran tidak sama dengan kepalsuan Surah Isra surah 17 ayat 11 Allah SWT berkirman Katakan kebenaran itu sudah datang Kepalsuan itu hilang Kepakuan sifat guru jadi akan hilang, akan musnah Cari kebenaran. Jadi saya nak anjurkan kepada semua di sini. Termasuklah diri saya. Marilah kita ambil tiba daripada program malam ini untuk mencari kebenaran. Dan bila kita cari kebenaran, kalau kita betul-betul sungguh-sungguh mencari kebenaran dengan hati yang perlu, insya insyaAllah dengan izin Tuhan, kita akan menjumpai kebenaran tadi. Dan saya nak sebut satu perkara lagi dalam Quran, tidak ada ditunjukkan satu ayat mana-mana pun, percaya secara berputus-tuli. In Islam, faith is not blind. Faith is with conviction. Dan bila kita kata mencari kebenaran, faith is with conviction, how more scientific can you be than this? So with this, I end. Wa akhiru da'wana. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Thank you very much. We'll come to an end for the third round. I would like to give this opportunity to thank our four distinguished speaker for sharing with us their experience, their knowledge, and can we give our four speaker a